Ce message a été interprété en post-production par l'équipe du PSF. Notre mission est de rompre les barrières linguistiques, sociales, économiques, religieuses et culturelles afin de porter l'évangile de Christ aux nations. Si vous désirez soutenir notre œuvre, bien vouloir nous contacter par WhatsApp au +233 265 465 109 ou par email sur info@psfgh.org ou prédicateurssansfrontières@gmail.com. Bonne écoute à vous et que Dieu vous bénisse. Jesus, cause the ears of each one to be open today. Seigneur Jésus, fais que les oreilles de tout le monde soient ouvertes aujourd'hui. Cause our heart to understand what you are saying. Fais en sorte que nos cœurs comprennent ce que tu veux nous dire. And move each one of us forward in our walk with you. Et fais-nous avancer dans notre marche avec toi. Thank you, Jesus. In Jesus' precious name. Amen. Merci Jésus, dans le nom précieux de Jésus-Christ. Amen. Obedience speaks louder than voice. L'obéissance parle plus fort que les mots. We never heard a word from Abraham. Get out of their country, On n'a jamais entendu une parole d'Abraham. Va-t'en de ton pays, their kindred, and I will show you how they will make of you a great nation. de ta patrie et de la maison de ton père, dans le pays que je te montrerai, je ferai de toi une grande nation. And I will bless you, make thy name great. Et je te bénirai, je rendrai ton nom grand, These shall all the families of the earth be blessed. et tu seras une source de bénédiction. And so, without a voice, Abraham departed. Et sans aucune parole, Abraham s'en est allé. Obedience speaks louder. L'obéissance parle plus fort que les mots. By chapter 13, Abraham became very rich Au chapitre 13, Abraham est devenu très riche in cattle, in silver, and in gold. en chameaux, en or et en argent. Verse 2. By chapter 14, Abraham had an army Au chapitre 14, Abraham avait déjà une armée of 318 strong men de 380 valeureux hommes that could take on the army of another nation. qui pouvaient tenir contre l'armée d'une autre nation. Abraham had become a nation. Abraham est devenu une nation. Praise God. Que le nom de Dieu soit loué. So, Alors Abraham stepped into generational greatness through raw obedience. Abraham s'est transformé en une grandeur générationnelle Through raw obedience. à travers une pure obéissance. And so, the Lord appeared to Abraham. Alors Dieu est apparu à Abraham. Take thy son, thy only son Isaac, whom thou lovest. Come over, I'll show you a mountain where you will sacrifice him to me. Prends ton fils, ton unique Isaac, et va au pays que je te montrerai, afin que tu me l'offres en sacrifice. Abraham rose up early in the morning. No voice. Abraham s'est levé très tôt le matin, aucune parole, Raw obedience. obéissance pure. Because you have done this thing, and you have not withheld thy son, thy only son from me. By myself I sworn, blessed I will bless. Multiply and I will multiply thy seed. The son that by the seashore, in thy seed shall all the families of the earth be blessed. Because you have obeyed my voice. Je le jure par moi-même, parole de l'Éternel, parce que tu as fait cela et que tu n'as pas refusé ton fils unique, je te bénirai et je multiplierai ta prospérité, comme les étoiles du ciel, comme le sable sur le bord de la mer, parce que tu as obéi. Genesis 22, verse 16 to 18. Genèse 22, versets 16 à 18. Because you have obeyed without a voice. Parce que tu as obéi sans aucune parole. Obedience brought Abraham into the realm of transgenerational blessing. L'obéissance a emmené Abraham dans une dimension de bénédiction transgénérationnelle. And now, Jesus said he saw Abraham on a throne, Lazarus at his footstool. Et maintenant, Jésus a dit qu'il a vu Abraham sur un trône et Lazare à ses pieds dans les cieux. Amen. Amen. We're saying that in a parable in Luke chapter 16. Il dit cela dans une parabole dans Luc chapitre 16. And now, Et maintenant, Abraham is a symbol of blessings in Christ. Abraham est un symbole de bénédiction en Christ. God has redeemed us. Christ has redeemed us from the curse of the law by being made a curse for us. Causes everyone that hangeth upon the tree. That the blessing of Abraham. Christ nous a rachetés de la malédiction de la loi, car il est écrit, maudit est quiconque est pendu au bois, afin que la bénédiction d'Abraham, Raw obedience, no voice. obéissance pure, aucune parole. No one knows what is in obedience until he has obeyed. Personne ne sait ce qu'il y a dans l'obéissance avant d'avoir obéi. That's the simple thing there. C'est la chose la plus simple. No one can tell what treasures are in it Personne ne peut dire quel trésor il y a à l'intérieur, until you have taken it upon yourself to obey God. à moins que tu ne t'engages à obéir à Dieu. Seek ye first the kingdom of God. Cherchez d'abord le royaume de Dieu. You can't tell what it costs until you engage that
are true. Tu ne peux pas savoir ce qu'il apporte, à moins que tu ne t'engages à le chercher. If any man purge himself of all these, he shall be a vessel unto honor, sanctified, made for the master's use, and prepared unto every good work. Si quelqu'un se conserve pur en s'abstenant de ces choses, il sera un vase d'honneur, sanctifié, utile à son maître, propre à toute bonne œuvre. You can't tell what's in it until you commit yourself to purging yourself. Tu ne peux pas dire ce qu'il en est, à moins que tu t'engages à te conserver pur. Obedience brought the massive walls of Jericho down. L'obéissance a fait tomber les murs massifs de Jéricho. No voice. Aucune voix. Don't talk. Oh. Ne parle pas. Go around this wall once per day for 6 days, and 7 times on the 7th day until you hear the sound of the trumpet. Fais le tour de ces murs une fois par jour pendant 6 jours et 7 fois le 7e jour jusqu'à ce que tu entendes le son de la trompette. And the walls came down flat. Et les murs sont tombés. Raw obedience will bring any barrier in our life down as if they never existed. L'obéissance pure fera tomber toute barrière dans nos vies comme si elle n'avait jamais existé. Anything standing between us and our promised land will come crashing Tout ce qui se met entre nous et notre terre promise sera écrasé as we engage with raw obedience to his instruction. parce que nous nous engageons dans une obéissance pure à ses instructions. Very important. Très important. We are told that 6 courses of chariots will run on the wall. So even if the wall falls, it will still be a wall. Nous avons entendu que des chariots parcourront les murs. Alors même si le mur tombe, ce sera toujours un mur. We also say the wall fell down flat. Et on a entendu que le mur est tombé. Simply means the walls sank. Ça veut dire que le mur s'est effondré. Every act of obedience opens a new chapter to our life. Tout acte d'obéissance ouvre un nouveau chapitre dans nos vies. Every act of obedience opens a new chapter. Tout acte d'obéissance ouvre un nouveau chapitre dans nos vies. In everything, give thanks. En toutes choses, rendez grâce, This is the will of God in Christ concerning you. car c'est la volonté de Dieu en Jésus-Christ. And he said, after you have done the will of God, you obtain the promise. So Il est dit qu'après que tu aies fait la volonté de Dieu, tu obtiennes les promesses. you can't murmur to obtain the promise. Tu ne peux pas murmurer pour obtenir des promesses. You have to be thankful to ever see the promises come to pass. Tu dois être reconnaissant pour voir les promesses s'accomplir dans ta vie. So you can see how much unthankfulness and ingratitude cost. Donc vous voyez à quel point l'ingratitude nous coûte cher. You can't tell what is in it until you have engaged. Tu ne peux pas savoir ce qu'il en est avant de t'y être engagé. He that reapeth receives wages as he gathers fruits unto life eternal. Celui qui les fauche reçoit maintenant son salaire et récolte une moisson pour la vie éternelle. And what does the wages cover? Et qu'est-ce que le salaire couvre? When I sent you and you went, lacking anything, he said nothing. Il leur dit, quand je vous ai envoyé sans bourse, avez-vous manqué de quelque chose? Ils répondirent non. Covers everything. Ça couvre tout. The wages return for reaping and gathering. Le salaire en retour de la récolte Covers every need for our life. couvre tous les besoins de nos vies. When our obedience is fulfilled, Lorsque notre obéissance est accomplie, we disarm all oppositions to God's glorious agenda for our life. cela désarme toute opposition dans nos vies. He said in 2 Corinthians 3:10 and verse 3 to 6. Il a dit dans 2 Corinthiens chapitre 10 à partir du verset 3. Though we walk in the flesh, we do not war after the flesh. The weapons of our warfare, they are not carnal, but they are mighty through God. The pulling down of strongholds, casting down imagination, and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, bringing to captivity every thought to the obedience of Christ. And when our obedience is fulfilled, we'll be able to avenge all disobedience. Si nous marchons dans la chair, nous ne combattons pas selon la chair, car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser des forteresses. Nous renversons les raisonnements et toute hauteur qui s'élève contre la connaissance de Dieu, et nous amenons toute pensée captive à l'obéissance de Christ. Every opposition bows Toute opposition se prosterne to our total obedience to the word. à notre obéissance complète à la parole. Every. Toute. My prayer is that obedience will become our new lifestyle in Christ. Ma prière est que l'obéissance devienne notre nouveau style de vie en Christ. But very important, please. Très important, s'il vous plaît. God does not enforce obedience on anyone. Dieu ne force personne à l'obéissance. Obedience is simply the choice of individuals. L'obéissance est simplement le choix d'individus. If you will diligently hearken, Si tu obéis, left to you. le choix est à toi.
to my voice and observe to do all that I command thee, en observant et en mettant en pratique tous ces commandements que je te prescris aujourd'hui. I, the Lord, will set you on high above all nations. Moi, l'Éternel, ton Dieu, te donnera la supériorité. The word there is if. Le mot ici est si. It's a choice to make. C'est un choix à faire. Now I stand at the door and knock. Hello. Maintenant, je me tiens à la porte et je frappe. I have this package for you. J'ai ce paquet pour toi. If any man chooses to open, I will come. Si quelqu'un décide d'ouvrir, je rentrerai. If he refuses to open, I pass on. S'il refuse, je continuerai mon chemin. Revelation 3:20. Apocalypse chapitre 3 verset 20. Now, if they obey and serve him. Si ils obéissent et le servent, So it's not a gift. Serving God is a choice. alors ce n'est pas un don. Servir Dieu, c'est un choix. Choose you this day whom you shall serve. Choisis aujourd'hui qui tu serviras. If they obey and serve him, Si ils obéissent et le servent, they shall spend their days in prosperity and their years in leisure. s'ils écoutent et se soumettent, ils achèvent leurs jours dans le bonheur et leurs années dans la joie. God does not force anyone to obey him. Dieu ne force personne à lui obéir. He leaves each of us to make our choice to obey or disobey. Il laisse chacun de nous faire le choix d'obéir ou de désobéir. Obedience is not a gift, it's a choice. L'obéissance n'est pas un don, c'est un choix. Choose ye this day whom you shall serve. Joshua 24:15. Choisissez ce jour qui vous servirait. Josué 24, verset 15. But as for me and my house, we shall serve the Lord. We will serve. Mais quant à moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. That I've made my choice, and on behalf of my family, we will serve the Lord. J'ai fait mon choix et aussi pour ma famille, nous servirons l'Éternel. So it's a choice to make. It's not a gift to yearn for. Alors c'est un choix à faire, ce n'est pas un don. It's a choice to. C'est un choix à faire. There is no one who has not heard and overheard Matthew 33 in this church. Everybody has been hearing it every day. Il n'y a personne ici qui n'a pas entendu et réentendu Matthieu chapitre 6 verset 33 dans cette église. I'm not sure there's any service without Matthew 6:33. No. Je ne suis pas sûr qu'il y ait un seul culte ici sans Matthieu 6 verset 33. But God won't force you. He won't force me to embrace. Mais Dieu ne te forcera pas, il ne me forcera pas à l'accepter. You make your choice of what you want to obey. Tu fais ton choix, tu choisis ce à quoi tu veux obéir. We read the story of a man that had two sons. Nous avons lu l'histoire de ce monsieur qui avait 2 fils. He said to the first one, you go and work for me today. Il a dit au premier, toi va et travaille pour moi aujourd'hui. He said, I will not go. Il a dit, je n'irai pas. He told the second one, go. He said, I go, sir. Il a dit au deuxième, vas-y, il a dit, j'irai. He never went. He said so, but he never did so. Il n'y est jamais allé. Il a dit qu'il irait, mais il n'y est pas allé. The first one repented and said, no, I can't answer my father like that. I'm going. Le premier s'est repenti. Il a dit, non, je ne peux pas répondre à mon père de cette façon, j'irai. When? Say, which of the two did the will of Et il y est allé. Alors lequel des deux a fait la volonté de leur père? the will of the first? Le premier. Not the one who said so, but the one who did so. Pas celui qui a dit qu'il irait, mais celui qui l'a fait. It's a choice. C'est un choix. There was no prayer point Il n'y a pas eu de sujet de prière in that decision. dans cette décision. Each one just chose. Chacun a choisi. The first one, the first time he made a wrong choice, I will not go. Le premier a fait le mauvais choix. Il a dit, je n'irai pas. I have my own share. J'ai mon propre programme. The one say, is that you want me to go? I go now. If I finish saying it, I've left. Et le deuxième a dit, tu veux que j'y aille? J'irai. He didn't. Mais il ne l'a pas fait. It's all about making a solid choice Il s'agit de faire des choix solides for the word, pour la parole for the instructions of the Lord. That makes all the difference. par rapport aux instructions du Seigneur. Cela fait toute la différence. If you watch the story of Abraham, Si tu regardes l'histoire d'Abraham, there was no time he prayed. Now, shall I go? No. il n'y a pas eu un seul moment où il a prié. Est-ce que je dois y aller? Non. The Lord said, get thee out. And so Abraham departed. Le Seigneur lui a dit, va-t'en de ton pays. Et à l'instant, il est parti. Now, the Lord appeared to him. I want to make a covenant with you. Et le Seigneur lui est apparu. Il lui a dit, je veux faire une alliance avec toi. Every male born in your house and born with your money must have their foreskin circumcised. Chaque premier-né mâle de ta famille doit être circoncis. As soon as the Lord left off speaking to him, Aussitôt que le Seigneur l'a quitté, Abraham
began with himself and Ishmael. Abraham a commencé par lui-même et son fils Ismaël. There was no prayer point, there was no fasting. Il n'y a pas eu de sujet de prière, il n'y a pas eu de jeûne. Raw obedience by choice. Une obéissance pure par choix. Now, take your son, your only son Isaac, and Abraham rose up early in the morning. He had it in the night. Il lui a dit, prends ton fils unique, Isaac, que tu aimes tant. Il l'a entendu dans la nuit et il s'est levé très tôt le matin. He rose up early in the morning. Il s'est levé très tôt le matin. All direct products. Oh. Des produits directs de choix. Whatever God wants to do with me, let him do with me. No. Tout ce que Dieu veut faire avec moi, qu'il le fasse. What? Your choice is what is dealing with you. Non, tu as affaire à tes choix. It's my choice that's dealing with me. It's not God. Tu as affaire à tes choix. Tu n'as pas affaire à Dieu. I lay before you life and death. Choose life. Je mets devant vous la vie et la mort. Choisissez la vie. I lay before you heaven and hell. Choose which one you want. Je mets devant vous le ciel et l'enfer. Choisissez. Let him do what he pleases. That's a dangerous statement. Qu'il fasse ce qu'il veut, c'est une mauvaise déclaration. What he pleases in the world. You obey me, this is where you are going. Ce qui lui plaît est dans la parole. Tu m'obéis et voici ce qui arrivera. You disobey me, this is where you are going. Tu désobéis et voici où tu iras. So you are the one to make a choice. God has made his choice. Donc c'est toi qui fais ton choix. Dieu a déjà fait son choix. He has presented to you his choice. Il t'a présenté son choix. The options available to you and me. Voici les options qui s'offrent à toi et moi. May each one receive grace this morning Que quelqu'un reçoive la grâce ce matin to make obedience our natural choice. de faire de l'obéissance notre choix naturel. God says it, you believe it, and you go ahead walking in it. Dieu le dit, tu le crois et tu vas y travailler. Many people have escaped from the trauma of life by simple obedience. Beaucoup ont échappé au traumatisme de la vie par pure obéissance. Many have escaped from the entrapment of the devil by simple obedience. Beaucoup ont échappé des griffes du diable par pure obéissance. Simple obedience. Une obéissance toute simple. Even salvation. Même le salut. The reason why God will judge anybody is because La raison pour laquelle Dieu jugera, it's available to all. The grace of God that brings salvation has appeared to all men. c'est parce que la grâce de Dieu, le salut, est pour tous les hommes. There is no one under the sun that God has slated for hell. Il n'y a personne sous le soleil que Dieu a prédestiné à l'enfer. No, it says prepare for the devil and his angels. Ça a été préparé pour le diable et ses anges. So people only choose to join him. Donc les gens choisissent tout simplement de le suivre. God so loved the world, he gave his only begotten son that whosoever, anyone. Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique afin que quiconque croit, Anyone that is so ever quiconque interested qui est intéressé shall not perish, but have everlasting. ne périsse point mais ait la vie éternelle. Obedience is a choice, it's not a gift. L'obéissance est un choix, ce n'est pas un don. It's not a calling. Obedience is a choice. Ce n'est pas un appel, c'est un choix. The liberal soul shall be made fat. Now you are hard-fisted. L'âme bienfaisante sera rassasiée. When will you be made fat? Quand est-ce que tu seras rassasié? It's not in view. Ce n'est pas en vue. Now, you have not chosen me, I have chosen you that you should go forth and bring forth fruit. Ce n'est pas vous qui m'avez choisi, mais je vous ai choisi afin que vous portiez du fruit And that your fruit should abide. et que votre fruit demeure. This is my assignment for you as a branch of the vine. Cela est ma mission pour toi en tant qu'une branche de la vigne. Now, you choose to obey that or not. And if you do, whatsoever you ask the Father in my name, will give you. Amen. Maintenant, tu choisis d'obéir ou pas, mais si tu le fais, tout ce que tu demanderas au Père en mon nom, il le fera. So it's all a choice. Stand to your feet. Alors c'est un choix. Blessed is the man that feareth the Lord, that delights himself greatly in his command. His seed also shall be mighty upon earth, the generation of the upright. Wealth and riches shall be in his hand, and his righteousness endureth. Heureux est l'homme qui craint l'Éternel et trouve un grand plaisir à ses commandements. Sa postérité sera forte dans le pays et la génération du juste sera bénie. Abondance et richesse règnent dans sa maison et sa conduite juste sera pour toujours prise en compte. There is nothing more refreshing in the faith than delightsome obedience. What do I call it? Il n'y a rien de plus rafraîchissant dans la foi qu'une obéissance volontaire. Willful obedience. You are not coerced. You are not pressurized. Tu n'as aucune pression. Tu n'es pas obligé. It's just from within you. Willful obedience. Ça vient de toi. C'est volontaire. Une obéissance volontaire. Stress-free obedience. Complaint-free obedience. Une
obéissance sans stress, sans plainte. Excited obedience. Cheerful obedience. Une excitation, une joie. You owe God 10 souls. No, I don't owe God anything. Tu dois à Dieu 10 âmes. Non, je ne lui dois rien. You say, I owe God. Am I a pastor? Comment tu peux dire que je dois à Dieu? Est-ce que je suis un pasteur? I don't owe God nothing. All this harassment. Je ne lui dois rien. I don't owe God anything. Tell him. Je ne dois rien à Dieu. Dites-lui. Praise God. Loué soit le Seigneur. Amen. Amen. Many will encounter destiny in this prophetic season. Beaucoup rencontreront leur destinée dans cette saison prophétique. What I encountered in that village was not, it was encounter with destiny. Ce que j'ai connu dans ce village, c'était une rencontre avec la destinée. The light you have brought to our village, let it shine round the world. I was 19 years old. La lumière que tu as apportée dans ce village, qu'elle brille dans tout le monde entier. J'avais 19 ans. When I couldn't afford to be in a place for 72 days, Quand je ne pouvais pas me permettre d'être à un endroit pendant 72 jours, where Jesus has no foothold. où Jésus n'avait aucun marchepied. Jesus, I mustn't leave this village where I met him. Seigneur Jésus, je ne dois pas laisser ce village comme je l'ai rencontré. And heavens came down. Give me light. Give me insight. Les cieux se sont ouverts, m'ont donné la lumière. And Jesus planted a church when I had no calling of any kind on my life. Et Jésus a planté une église où je n'avais aucun appel. I just had a burning passion to see others saved. J'avais tout simplement une passion brûlante pour voir les âmes sauvées. Somebody must encounter destiny. Quelqu'un doit rencontrer sa destinée. God has ordained that you encounter destiny. Dieu a ordonné que tu rencontres ta destinée. Anyone you invite will be so glad to follow you. Toute personne que tu invites sera très heureuse de te suivre. Anyone you speak to will be so glad to submit to Jesus. Toute personne à qui tu parleras sera heureuse de se soumettre à Christ. Before this season is over, your 10, your 20, they are standing with you as solid as a rock. Avant que cette saison ne soit terminée, tes 20, tes 10 seront avec toi, aussi solides qu'un rocher. And my God, who is also your God, will visit you. Et mon Dieu, qui est aussi ton Dieu, te visitera. Lift up your two hands and thank God for light. Light has come this morning. Lève tes deux mains au ciel et remercie Dieu pour la lumière. La lumière est arrivée ce matin. Thank God for light. Remercie Dieu pour la lumière. Obedience is a choice, a gift. L'obéissance est un choix, ce n'est pas un don. God does not enforce obedience on anyone. Dieu ne force pas les gens à l'obéissance. It's everyone's choice. C'est le choix de tous. Lord, I thank you for light. Seigneur, je te remercie pour la lumière. Obedience speaks louder than voice. L'obéissance parle plus fort que les paroles. What to do impacts on our life much more than what we say. Ce que nous faisons impacte plus sur nos vies que ce que nous disons. It is what to do that gives power to what we say. C'est ce que nous faisons qui donne de la puissance à ce que nous disons. We don't do it, what we say is worthless. Si nous ne le faisons pas, alors ce que nous disons est sans valeur.